22 अक्टूबर 2020 को आईपीएफटी के केंद्रीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व मेवाड़ कुमार जमातिया, त्रिपुरा के वन मंत्री, महासचिव आईपीएफटी, गृह सचिव, भारत सरकार और श्री जेपी नड्डा, माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष भाजपा और छह सूत्री मांगों के चार्टर के लिए आईपीएफटी ज्ञापन प्रस्तुत किया और भी अच्छी तरह चर्चा की। दोनों ने उनके समक्ष मुद्दों पर उचित कार्रवाई करने का आश्वासन दिया है। आईपीएफटी मेवाड़ कुमार जमातिया ने कहा कि हमें उम्मीद है कि त्रिपुरा के स्वदेशी लोगों के कल्याण के लिए चीजें तुरंत हो जाएगी। टिपरलैंड के लिए हमारी लड़ाई बिना संघर्ष के जारी रहेगी और हमारे सभी पार्टी सदस्य इस संवैधानिक अधिकार के लिए सर्वोच्च लड़ाई के लिए लड़ने के लिए तैयार है। यह आईपीएफटी का कथन है कि आपको क्या लगता है, कृपया हमें पाठ करें और अपनी सोच साझा करें। Tini 22 tarik October, chwng oro Home Secretary bai malaikha. Chwng satjon oro delegate. Tini belai kheno kaham wngkha. Chini kwbangma chini issue, kwbangma dabi no chwng twi kok salaikha. Chini Home Secretary bo motamoti sai mano, Tripura ni sombonde no. Ek number ang bo sai khwnakha, chini ek number issue, ek number burning issue wngkhai chini statehood demand. Tipraland demand no tei ang kok saka. Ang one by one, secondly saka, chini language issue, the burning issue, Kokborok to be eighth schedule ma danai, tei Roman script ma khainai, abo saka. Tei third saka chini high level committee tongmani, abo kisa delay wng tongkha, aboni report chwngno ridi, hingke bo sao, abo chairman swlaijak kha, tei kaisa kwtal chairman chongnai, haini bo sao, abo very important, chini high level committee. Tei third saka, chini 125 Constitutional Amendment Bill. O 125 Amendment Bill no bahaino, abo tabok Lok Sabha, Rajya Sabha pending tongo. Abono twibo ang saka, abo ADC empower ni bagwi bono ma rinai. Third saka chwng je chini special package, chwng je chwng samani, abo high level committee approve khaijak, 8000 koti something. Abono khaina wngthung. Teibo saka special drive, ang saka prai 15-16 hajar bekar, chini ST bekar tongo.